Björgólfur Thor Björgólfsson hafnar því alfarið að hafa nokkurn tíman átt í viðskiptum með fyrrum ráðherra í ríkisstjórn Pútíns. Í skýrslu sem breska rannsóknarfyrirtækið Kroll gerði viðskipti Björgólfs Thors árið 2006 er því haldið fram að hann hafi byggt viðskiptaveldi sitt upp með samvinnu við spilta rússneska stjórnmálamenn sem Kroll telur að hafi jafnvel verið meðeigendur að bjórverksmiði Björgólfsfeðga. Þetta hafi gerst fyrir milligöngu dansks lögmanns. Björgólfur vill þó ekki upplýsa meðeigendur feðgana í verksmiðinni. Við fjöllum þetta mál eftir augnablik. En fyrst að Krollskýrslunni viðskiptaveldi Björgólfs Thors Björgólfssonar. Helgi Seljan og Sigurður Jakobsson taka nú við. Skýrslan sem Kastljós hefur undir höndum gerð að beiðni bandaríska lyfjafyrirtækisins Bar Pharmaceuticals. Tilefnið nokkurs konar kapphlaup sem myndaðist á milli Bar og Actavis króatíska samheitalyfjafyrirtækið Plíva árið 2006. Svo virðist sem forsvarsmenn Bar hafi viljað vita nákvæmlega við hvernig rættu í höggjöfið í því kapphlaupi. Viðskiptasaga Björgólfs Thors í Austur-Evrópu þar rakin allt frá því Björgólfur réð sig sem sölustjóra hjá félagi Ingimars Ingimarssonar Baltic Bottling Plant árið 1993 og fram til ársins 2005. Þá hann orðin einn eigandi fjölda fyrirtækja víða heim meðan annars í fjarskiptageiranum, bankastarfsemi og lyfjaiðnaði. Stökkbreytingin lýsir sér best í því að Björgólfur hafi á 4 ára tímabili frá miðju ári 2002 fram á mitt ár 2006 farið frá því að eiga 100 milljónir dollara í eignasafn sem Kroll metur á 3 milljarða dollara. Og það nákvæmlega þessi gríðarlega eignamyndun á stuttum tíma sem vekur forvitni skýrsluhöfunda Kroll. Niðurstaða þeirra ekki afgerandi en þeir telja þetta helst geta skýrst af tvennu. Annars vegar óhóflegri skuldsetningu vegna óhefts aðgangs að lánsfé eða því síðara að Björgólfur sé í raun leppur eða í besta falli samstarfsmaður voldugra rússneskra stjórnmálamanna sem blandi saman pólitík og viðskiptum á óeðlilegan hátt. Skýrsluhöfundar Kroll staðfesta orð Ingimars Ingimarssonar í Kastljósi nýverið að til þessa stunda viðskipti í Rússlandi hafi þurft að reiða sig á vend skuggalegra afla. Orðið krisja í rússnesku merkir bæði þak og vend. Slíkt þak segja skýrsluhöfundar Kroll að Björgólfsfeðgar hafi reitt sig á en bæta þó við að feðgarnir hafi komið undan einu slíku þaki á Íslandi. Vend sem þá hafi verið hið pólitíska þak sem Björgólfur Guðmundsson hafi áunnið sér í stjórnmálavafstri á Íslandi. Því hinu sama og hafi fært þeim feðgum eignarhald á Landsbankanum nokkrum árum síðar. Megin spurning skýrsluhöfunda til þessi. Hvernig lagði Björgólfur grunnað veldi sínu í Rússlandi og hver fjármagnaði fjárfestingar hans síðar? Hvernig gátu þeir feðgar byggt upp veldi sitt í rússneskri áfengisölu og látið það vaxa og dafna á sama tíma og keppinautar þeirra voru sumir hverjir drepnir á heimilum sínum eða á götum úti? Sjálft eignarhald feðgana á versmiðunni sem áður var eign Ingimars Ingimarssonar er svo sagt byggt á vægast sagt umdeildum samningi sem Kroll dregur raunar í efa að hafi verið gerður, líkt og Ingimar hefur haldið fram. Vakin athygli á því að rússneska fyrirtækið RMZ hafi haldið áfram samstarfi við feðgana eftir að þeir seldu versmiðu Ingimars og stofnuðu bjórversmiðuna Bravo. RMZ var það fyrirtæki sem viðskiptaráð Pétursborgar gerði kröfu við Ingimar að yrði samstarfsaðili og meðeigandi í Baltic-versmiðinni í upphafi. Að sögn Kroll hluthafasagan í Bravo nokkur ráðgáta allt frá stofnun þess og þar til fyrirtækið selt til Heineken 2002. Og hvað varðar þessa sömu sögu hafi Björgólfur Thor alltaf verið fámáll og neitað að gefa upp hverjir það voru. Hann hafi aldrei vilja nefna aðra til sögunar en bandarískan fjárfestingarsjóð sem eignaðist að sögn 30% hlut í Bravo þegar verið var að koma versmiðin á fót. Hinir hluthafarnir hafa hins vegar dvalið í skugganum. Það hvaða lögmaður kom fram fyrir hönd Bravo í samningum við Heineken geti þó gefið sterkar vísbendingar hverjir hinir hluthafarnir hafi verið. Einn af ráðgjöfum Bravo vegna sölunar var danskur lögmaður, Jeffrey nokkur Galmont. Galmont þessi hafði að sög skýrsluhöfunda Kroll frá árinu 1990 og allt fram til ársins 2006 einungis haft einn skjólstæðing, Leonid Ræman. Ræman þessi var árabil ráð þeirra fjarskiptamála í Rússlandi en þar á undan hátt settur í ríkissímafyrirtæki Pétursborgar. Hann og Vladimir Putin eru ásamt Dimitri Medvedev oftar en ekki kendir við hinn svokallaða Pétursborgarhóp.
Hinn danski Galmont hefur lengi verið grunaður að hafa verið leppur Leonid Ræman sem vildi vegna pólitískar stöðu sinnar leyna eignarhaldi sínu á stærsta símafyrirtæki Rússlands, Megafon, sem var einkavætt síðustu aldamót. Ræman einnig sakaður að hafa á ýmsan hátt hýlt Megafon og þannig aukið mjög á auð hluthafa þess. Síðar átti Mikael Friedman, þekktur rússneskur ólígarki, reyndar eftir að stíga fram og fullyrða að Megafon var í raun sitt félag og höfða mál gegn Galmont. Við tóku málaferli víða heim vegna flókins eignarhalds Megafon og þar kom í ljós að Galmont átti ekkert í félaginu. Heldur var hann einungis leppur fyrir fjarskiptamálaráðherrann Ræman. Vegna þessara sömu málaferla kom í ljós í skýrslu endurskoðanda sem falið var að kanna málið að risastórt eignarhaldsfélag Galmonts, IPOC, stundaði mjög líklega peningaþvætti af áður óþekktri stærðagráðu. En aftur að skýrslu krollum umsvif Björgúlfs Thors og grunsamlegar tengingar hans við þessa sömu menn. Skýrsluhöfundar draga mjög í efa þá sögu Galmont að hann hafi fyrir tilviljun hitt Björgúlf Thor í flugvél á leið til Rússlands og ákveðið að aðstoða við söluna. Til þess hafi Galmont lítið sem ekkert bakland haft, enda sé lögmannstofa hans í Danmörku lítil og ráði ekki við gerð marg miljardarsamninga eins og salan á Bravo til Heineken var. Miklu nær séð álíkta að Ræman hafi allt frá árinu 1993 verið einn af raunverulegum eigendum RMZ og þá jafnvel sem leppur fyrir háttsetta rúsa. Í krollskýslunni hins vegar ekki minnst á þær fullyrðingar Ingimars Ingimarssonar að Galmont hafi verið einn helsti lögfræðiráðgjafi Björgúlfs Guðmundssonar og hans manna í málaferlum Ingimars á hendur þeim vegna hins meinta þjófnaðar Björgúlfs á Baltikverksmiðjunni. Kroll telur hins vegar að samskipti Galmonts við Björgúlf bendi ótvírætt til þess að Galmont hafi í raun verið að gæta hagsmunar Ræman í málinu eða manna sem nánir voru honum. Hugsanleg tengsl við ráðherran rússneska kunni einnig að varpa ljósi á þann eftirtektarverða árangur sem Björgúlfur Thor hefur sýnt í viðskiptum í Austur-Evrópu. Í löndum sem fullyrt að ógjörningu sé að stunda viðskipti í án pólitískra tengsla. Þetta ekki síst við þá tegunda viðskiptum sem Björgúlfur hafi síðar sótt í og geti verið enn eitt merkið að enn eimi af áhrifum Ræmans, viðskiptum á fjarskiptamarkaði, heimavelli Ræmans. Enn fremur eru rækin dæmi frá því landi þar sem viðskipti Björgúlfs hafa verið hvað mest, í Búlgaríu. Þau viðskipti hafi oftar en ekki tengst einkavæðingu hinna ýmsu fyrirtækja í lyfjaiðnaði og fjarskiptum. Upphafið megi rekja til samstarfs Björgúlfs Thors við Deutsche Bank kaup á lyfjafyrirtækinu Balkan Pharma sem hafi þá nýlega verið einkavætt í skugga mikillar spillingarumræðu. Balkan Pharma var, ásamt Pharmaco, grunnurinn að því sem enn í dag heitir Actavis. Líkt og í Rússlandi, þar sem íslensk stjórnvöld gerðu Björgúlfs nema að ræðismanni í Pétursborg, fylgdu íslensk stjórnvöld honum til Búlgaríu. Þegar forseti Íslands kom þangað í boði Björgúlfs og hafði uppi stór orð að viðskipti Björgúlfs væru byrjun á löngu sambandi íslenskra viðskiptajöfra og Búlgara. Kastljó sendi Björgúlfi Thor fyrir spurnar sem upplýsingar viðskipti hans í skýrslu Kroll voru bornar undir hann. Í svari til Kastljós hafnar Björgúlfur Thor alfarið að hafa átt í nokkrum viðskiptum við þá Jeffrey Galmont og Leonid Ræman sem hann segist raunar aldrei hafa hitt. Björgúlfur hafnar því að Galmont hafi nokkur tíman unnið lögmannsstörf fyrir sig. Meðeigendur á lögmannsstofu Galmonts í Danmörku hafi hins vegar starfað fyrir hann. Hann vísar því sömuleiðis á bug að umrættir menn hafi átt nokkur hlut í Bravo-versmiðinni. Aðspurður hverjir hafi verið meðeigendur í versmiðinni segir í svari Björgúlfs að þar hafi verið á ferð helstu stjórnendur Bravo auk nokkura fjárfestingasjóða eins og það orðað. Hvað var þar spurningu Kastljós hversu hátt kaupverð Heineken greiddi fyrir Bravo versmiðina og hversu mikið Björgúlfs feðgar og Magnús Thorsteinsson báru þar úr bítum var svarið þannig að upplýsingar viðskipti tveggja einkafyrirtækja væru trúnaðarmál. Misvísandi upplýsingar hafa komið fram í fjölmiðlum hvort kaupverði var 350 eða 400 miljónir dollara og þá hversu mikið Íslendingarnir fengu af þeirri upphætt. Björgúlfur segir það skýrast af skilmálum í sölunni sem aftur valdi því að mismunandi tölur hafi verið settar fram.